trahison sous les étoiles. Je n'ai jamais été du genre jaloux, mais cette nuit-là, quelque chose m'a réveillé. Le lit était vide. Je l'ai vu passer furtivement devant la porte, manteau sur le dos, clé en main, croyant que je dormais. Mon cœur battait trop fort, je me suis levé sans réfléchir et je l'ai suivi dans les rues silencieuses, cachées dans l'ombre, jusqu'à ce qu'elle pousse la porte d'un hôtel du centre-ville. J'aurais pu faire demi-tour, mais la colère me poussait. Je l'ai vue attendre dans le hall, nerveuse. Puis, à ma stupeur, c'est mon propre père qui est entré, l'air pressé. Ils ne se sont pas embrassés, mais leur regard était bien trop complice. J'avais envie d'exploser, mais je me suis retenu, caché derrière un pilier, à écouter leurs éclats de voix étouffés. La conversation était tendue. Elle lui disait qu'elle ne pouvait plus continuer comme ça, que le mensonge devenait insupportable. Lui, il essayait de la rassurer, lui promettant que tout s'arrangerait bientôt. J'ai compris que ce n'était pas la première fois qu'il se retrouvait ici. J'étais pris entre la rage et l'incrédulité, incapable de décider si je devais faire irruption ou repartir. Je suis finalement sorti sans me faire voir, la tête bourdonnante. Sur le chemin du retour, la trahison de deux des personnes que j'aimais le plus me déchirait. Mais ce qui me hantait, c'était la vérité. Je savais depuis longtemps que quelque chose n'allait pas dans mon couple, mais je préférais fermer les yeux. Ce soir-là, c'est surtout ma propre lâcheté que j'ai vue en face, plus choquante encore que leur secret.